Lasi longle jutang abang lalo, ilitum Karbi akhei ke longle kecheraikom aron abang do nangji. Longle kecheraikom aron ke Sixth Schedule along do pusita ilitum Karbi atum ajutang along ke longle abang jor longle pu aron abang ilitum chepangri nangji, pangri pon nangji. Longle kejor longle adim lapu helo, mane dan abang ipilong jor longle pu aron abang ke sorkar aron pen dolo. Sita Karbi atum abang longle jorji pusita kejor thu abang ke hala arleng hian angbong le dan chipi chot si keme mate kejor pulote dan pu hitok nangrok. Lasi hala khei kaprek aphan abang ke ilitum longle kejor dam abang pavedet nangji. Athe non ili theklong dak Bokolia, Howraghat, Dokmoka, Pirthe, haladak longle kejor Karbi atum kechejor aning hang-o, mane bang akhei aphan kipi kejor ke lahelo ador kethe longlok. La amatsi hala Bokolia along Ohomia atum sitame hala bang akhei Marwari, Bihari aphan longle jor te ador thepik ma latum ta longle chejor varelo. Hatum kejor long. Sa ilitum abang kejor longle. Tangte ilitum dan ipi pusitame hala khei kaprek, ilitum tribal hian angbong ta khei kaprek aphan ke longle kejor van mate dan kipi klemkledet nangji. Karbi angbong si Karbi longle pedo chot nangji, kali tangte Karbi longle ke bang cherai thuatpo. Lasi Karbi Anglong kacheraikomji ke ilitum kerengji aphan tangka poisa pen kali, longle pensi kereng chot pen longle kacheraikomji atovar ke ilitum kheti klem nangpo, beha bepar klem nangpo. Lasi ilitum labangso ahin si kacherap seroi do nangpo. Council pen darap do nangpo, longle mane dole pulo tangte halatum akhali pedode dara kheti pajok klemon, pena bagan klemon, pene thesri abagan, garden selam non, lapen halatum he longle kedo atum aphan an kheti kepajok klem repji, beha bepar paklem repji, longle kecheraikomji aphan ilitum asong pen labangso awareness pi nangji. Lapen ilitum la longle kejorji detji, bang akhei aphan pipedetji, methang akhei along longle abang ke pachedovetji aphan klem nangji. Lasi ilitum angkurpi aron amat ta Karbi akhei kecheng pen ta longle kecheraikom nangji, jor longle, lapen hala jordet abang alongle ahemphu abang mo chelong thu nangji. Lasi ilitum ke jordetlo pulote longlelo tema, seta laso ke longledet seta kelong thuji avarsai Karbi akhei angbong kedoji. Pima kosonlo pulote alongle bepir abang kerengji avarsai Karbi atum hian angbong si lake pathik nangpo. Mane alongle bepin ke reng un-elo, kerengji aphan longle kedo nangpo, non ke kali tangka poisa pen pide ta patta ta selam longle, longle ta longle, patta ta kejoi kali, tangka ave te nangli patta ta selam longle. Karbi atum ke non ke longle kave atum dopik, Karbi Anglong Karbi si longle ave, bonta akhei kaprek atum abang longle do thureplo, bang nangnamdun thureplo. Lasi ilitum Karbi atum abang la ARO Mondol office along damlote, tangka pon-o pen kedam atum patta along, hala parok parak atum hai patta along thulong, halatum ke bang la PGR, VGR alongle anta patta kuri thuet, hala alongle kecherai thuet, hala Karbi alongle ta halatum si patta kuriet, neli mek pen theklongvek dolo. Konatlo example nangpinei te nangthan theklo. Lapuson klemkledet nangji apotlo. Tangka kechodunji, tangka do-olote long, patta ta selampi, tangka do-olote Karbi alongle ke ha Bihari aphan pirong na klemlo. Neli lahai ta theklonglo. Lasi lapuson klemkledet si Karbi angbong si Karbi alongle pedo nangji, Karbi atum bang akhei aphan longle pipedet nangji, la Bokolia, Howraghat, Dokmoka havar lapuson si theklonglo, Karbi atum bang aphan longle pi-etlo. Tangte Karbi Anglong alongle ke bang akhei aphan pibomle pulo tangte Karbi ajutang along longle kecheraikom arong abang chokchedetlo. Neli kadokave arat aphan pachinilo, kardom. Si Karbi atum non kedo kethak along keprekjam pen ajok jutang ta asapso keprek alam ilitum theklong, lake English pen topographical division, ya, kedo kethak alongri keprek ajoksi lam jutang ehui keprek kethekdam long do. Non son Amri Karbi pen ilitum Ronghang Karbi angbong alam kacheprek do, pen jutang ahin ta keprek do. Lapusi la Karbi ajutang ilitum isivet kapangri ponji pulote Karbi alam, ilitum non dak Ronghang alam abang si Karbi alam ke majority atum kaningje lapen alam binonglo pulote Karbi alam abang ilitum kosonsi Amri angbong lapen hala Guwahati city lapen pu Morigaon kedo Karbi atum aphan ilitum alam kapachethang nangji ma pulote, ilitum isi book selam nangji, Assamese pensi Karbi alam translate thu nangji. Mane Karbi alam, Karbi pen Assamese a-translation a-book selamsi, lam me tame ahin pensi ta paklangsi, halatum kacharli, Karbi alam kacharli avarsai pinei halatum aphan. Ilitum la council pen labangso step dengpon nangji. Lam me tame atum. Non Karbi atum kedo thak konatlo alongri ke, keprekdam ke non ilitum West East pu pudam do, hala Bokajan pen pu Kaziranga side do-an ke East Karbi Anglong lo, West ke hala pu Hamren side lo, lapen South kedo ke Dima Hasao side lo, pu ta Karbi do, lapen pu North anatthu Karbi abang ke pu Chengbenta, Howraghat constituency. Ilitum la Karbi atum kedo kethak alongri keprekjam pen ajutang keprekdam ke hala Karbi Anglong angtan kedo Karbi atum aphan. Halatum aphan ilitum ajutang Karbi Anglong alam kadokave pangripet si ilitum Karbi akhei isivet kedoji, jutang isivet pangriji pulo tangte ilitum non amat labangso step deng nangji, ilitum halatum aphan kethan kedamji, ilitum alam pajethang damji, lapen jutang phurkimo kadokave ta isivet kevanthuji aphan ilitum bor-i nangji. Labangso council pen cherapsi hamphang asong atum bor-i asonte me parji. Lapen ilitum non nimarli atum setame choklem chodam amu, ilitum nimarli atum aphan akesung ilitum theklonglo, je ilitum kosonsi kerapdunji ma, kethan kepiriji ma, lake ilitum asong pensi bor-i pon nangpo. Mane ilitum bang akhei aphan Karbi arloso atum kedodam, lake akesung dopik. Pimane ili thekdun longveklo, Muslim atum aphan kedodam ke, Muslim ke apiso binong peman un-e. Hala Muslim akhei do, akhei abangsi apiso binong manji. Lapusonsi Karbi atum aphan ke bang ke nangkelangrem do, lapen hala kakhei kaprek along kedun anta bang kanghon binong le kepon kali. Bang ke Karbi akhei akhi kechongsipji, Karbi atum aphan alomso ako nangchepemesen, donram nangchekamji, ilitum alongle phelang nangkethiji, lapuson abang nangklem rong. Si non ilitum kachere nangji lahai kakhei kaprek atum pen, ilitum jutang abangsi, non ke isivet kepangri ponji kethan kepiri thekji aphan ilitum bor-i lonang, la Karbi akhei do-an adim along setame Karbi atum kahumri damji non la Karbi khei chingrum achongmeipi pen kedo-an a Karbi nahok North East angbong kedo-an seta humrilo tema seta la pleng damdelang. Lasi keklem vek nangji practically ilitum keklem nangji abang halahai khei atum along damsi ilitum pi kesung atum alang damsi lapuson asong council pen klem nangji, halatum along ta ilitum alam pachethang dam nangji, ilitum ajutang kosonsi kepiringji ma la kabor-i cherap seroi amo klem pon nangpo. Ilitum ka-ot angdur keme ahin abangsi ilitum ke bisi keklem pon nangji do, kachethan kachepiri kacherap seroi alongsi la doji. Seta jongsi ilitum chethan chepiri seroi cherap seroi avedet ako jir kedam ason ajutang pini arni rim thuthedet, angthin kelang do kechelang selet kechorsa morsa ahi nangton ke, pine mentor mensin dobomlang le pute Karbi akhei ke lake pap akam lo, Arnam ahirjume avelo, Arnam ahirjume pen thanpetpo. Lasi ilitum aphan Arnam ahirjume thepikji jongsi ilitum cherap seroi dobom pulote, kachinghon seroi, chari seroi, chari chingtung dote. Si pini arni ilitum Karbi akhei kacherap seroi ji aphan ajutang abang ke lake ilitum jutang pulo tangte keme avarang dur helo, jutang binong lo, lahelo kekroi amu ajutang lo, avarang dur keme ajutang lo. Seta hala pindeng sumpot kadokave kepiring thuji, aron atang kepiring thuji, itum Youth Festival along ningkan sek pensi hala chepate ponlo, piring ponbomlo, la-anchot ke Karbi atum ajutang abang ring damdedetji, kepiringji ke monit achethe piring rete abang arpum dochot ke ali ave. Si hala achethe ke lake ilitum akekroi aron barim akekroi avarang dur keme lahelo, ilitum akharjong lo, khei akharjong lo halahelo. Lasi symbol do, dhormo along an symbol do, je arloso arnam pu Karbi atum along ke ave aniyom ke. Arloso arnam pu kipudam ke kheipi pu pudam lote, pei epi longri pu pudam ke lake arloso aphansi kipudam le epi longri. Lake khei aphansi kipu. Epi longri pu seta longri longle ke lake akereng kali. Longle ke lake monit manme, mothe khei aphansi kipudam. Epi longri pute Karbi akhei lo. Si Karbi akhei labangso ilitum Karbipi, Karbi apei ke pilo pute khei helo. Khei helo Karbi apei lo, lake akereng. Khei ke akereng, longle ke akethitang. Bharat Mata pute puita lake akethitang. Ta khei aphansi kipudam ilitum Karbi akhei ke epi longri, mate lake longri ke akereng kali, seta khei ke akereng. Khei ke pei lo. Si la khei aphansi pei pu hang nangji. Longri aphan le hang, pai pu hang nam ke arju thekthe. Longri ke akethitang ke kereng kali. Si symbol chot la, symbol meaning abang ilitum buji de, dhormo along an symbol do, laso meaning buji dam nangji. Philosophy ilitum Karbi akhei along ke ilitum ajutang ke Hindu atum, Aryan atum ajutang pen ke prek-olang seta pini arni ke ilitum pacheng bardundet. Karbi atum ta arnam ke arloso arnam do puji. Sita ahokpet Karbi atum along arloso arnam ave. Arnam ke pinso isi, lapen arnam ke Hemphu helo, arnam do-o ta kali inutvet. Inutvet apotsi arnam pu kipu. Lasi kaprek arnam, arnam pharo pu ke pini arni ilitum hala do-an hi Karbi Anglong lo, arnam ke pu kehokdun kekroidun karkli kaphejo kedo apotsi arnam pharo pu pudamlo. Seta monit aphan ta arnam pu ilitum kipudam lata non pini arni dokoklo. Monit aphan arnam pu kipu un seta arnam binong kali, asomar chotji. Arnam pu pen monit kechengbar un-e. Arnam ke ahir asang dopik, ajakong jut un-e, ingthirpik, monit ke la-an ingthirthe. Monit ke ajakong thethe. Tangte monit le kosonsi arnam kemanpo. Lasi non ilitum monit angbong arnam ajutang kevan, kangthir ajutang, aodang dur keme ajutang kevan helo, monit arnam aso nangkeman-ilo. Arnam aphan ilitum chinilo, kroilo pulote arnam asomarlo. Chinine kroikre aron atang thirthedet pute arnam asomar pu un-elo. Si asomar si manpo. Te pini arni ilitum Karbi atum kachinghon seroi abang kenangsotlo, lasi pini arni ilitum non ke internet aporlo, labangso avi ahut ke ilitum net pen kelong abirta do-an alam seta ilitum non jongjong cho-en unchot kechokche rat pensi ilitum chethan nangji, boreng abarsai ri raprap chethan chepiri seroi, kosonsi boreng abarsai kacharli nei ma kam kacharli abang kenangsotlo, jene ITI, gari motor keselam, mate ason ason akam kacharli, mane bipan bijon kephir kethak, la kam iri keng pen klemvek akam kosonsi keklem thekji ma training chipi nangji. Lahelo ilitum hako jir kedam asonsi pini arni ta ilitum lapuson thotsi kecherap seroi pedo nangpo. Si neli nanglitum aphan choningrilo, pini arni ilitum avi, ove kimi atum abang labangso ajutang rim thuthedet purangte cheleng athepai le thiru ye plang-et ove kimi atum ke hala aron barim kerimdunde, sar alam karju un-e apotlo ove kimi atum ke thiru ye plang-etlo. Pini arni ilitum ta ove kimi atum abang hala aron barim kemesen aodang dur rimdunthu si ilitum cherap seroi, chethan chepiri seroi, khei angbong kachinghon kachari chingtung do nangpo. Pini arni ilitum Karbi akhei pirthe rengdun tik ke arnam ahirjume, arnam pen jalang rappet, arnam reng rappetji, arnam ahirjume kelongji aphan ilitum Karbi ajutang lapuson le pereng lonang. Neli do aphan nanglitum aphan choningrilo, kardom. Kadokave Karbi arat aphan kardom, ilitum Karbi akhei pu kachinghon seroi akhei. Karbi akhei ke labangso aputhak asapso munthi parsik dam sinang. Karbi atum hako pen ilitum ajutang konat pensi nangkeplang ma labangso angthek kelongdam ke khei kachinghon seroi helo. Ilitum akhei angbong kachinghon seroi ajutang hako penta la jir kedam alongsi ilitum langdamlote theklong. Te jir kedam ke ilitum akhei kachinghon seroi pensi Karbi akhei ke aodang dur nangkeman-ilo. Khei aodang dur lahelo. Pirthe khei dopik lapen akhei tin aodang dur prekjam prekjam do, seta ilitum Karbi akhei aodang dur ke khei isi lote hem isi lo pu ansi kachinghon. Te hem isi, khei isi, khei isi, hem isi, labangso kachinghon seroi ajutang hal jir kedam pen ilitum kopisi kacharli ke, kachingri dam nangji ma. Pulote lake labangso a-philosophy mate labangso pen asin angthek ilitum aphan kethan lahelo, je hako penta Karbi atum aron barim binong ke khei chinghon do nangji. Si hala aron barim along ilitum Honghari aron le aron barim pu neli kepudam kali. Aron barim ke ilitum keplang kephi Karbi akhei nangkeplang cheng ahut aron kopilo. Pulote halabangso ahut aron abang non pusita tinine det nangji, aron barim binong kopima. Hala pirthe kecheng khei nangkeplang cheng ahut pen aron barim lake kachinghon seroi abang dovek nangji. Labangso aron barim abang ilitum chevar vedet nangji. Jutang amu krong ni do. Isi akrong abang ke pindeng sumpot pen aron atang helo. Ilitum karkli kaphejo, choklem chodam, lapen buchi sonsi, det rat kachari kadokave ta aron do, hala ta isi ajutang lo. Seta isi ajutang abang ke lake aodang dur. Khei aodang dur, mate monit aodang dur. Lasi jutang mane kopilo, philosopher atum pulo, every movement of the soul is culture. Mane monit akarjong aodang dur helo jutang lo. Lapen lam helo jutang, language is culture pu. Lasi jutang pulote ilitum morality ta jutanglo. Ilitum khei orang dur, keme orang dur. Si la keme orang dur ke Karbi atum khei along kemesen orang dur lake ingsamjin pen kedo thek kachinghon seroi. Lake belek akhei atum along theklongle. Karbi akhei atum alongsi dochot. Lasi ilitum hala hako ahut ke jir kedam pulo, halaso ahut ke risomar okorjang atum kachethan kachepiri seroi adim lo, haladak mane kachingrum jir kedam along lapen ako latum risomar okorjang atum kachethan kachepiri labangso asong dun nangkoklo, hala ke riso ejang atum kachingrum adim, mane kachethan kachepiri arni kevang ta kenangsot pu halaso ahut kachematha do. Te non pini arni ke ilitum hala jir kedam ason pu abang ke ilitum klem adim avelo. Rit kenong pen kene ilitum lahai kacherapji akam ta avelo. Seta pini arni ajutang abang kopilo kenangji ke, jir kedam asonthot ilitum pini keklem nangji pilo pulote, ilitum akhei angbong kachinghon seroi, kacherap seroi labangso abang non arni, pini arni ke prekchetpo. Hako ason jir kedam along kalidet seta, pini arni ta jir kedam keklem me tema seta, pini arni keklem thu nangji ke kachethan kachepiri. Pirthe kacharlidun nangji ilitum voreng abar asai kosonsi kelongji ma, kosonsi training ke-en nangji ma, kosonsi voreng abar asai abirta ke-endunji ma, kosonsi khei angbong kacherap seroi, labangso kachethan kachepiri seroi awareness program mate alertness monit aphan kapachesik ding, kapachesik paphrang, pachesik thekji aphan, lapen kachethan kachepiri pen ajok kilu atum hap ridunpo, kachinine alam ta chinipo, labangso kachethan kachepiri helo jir kedam asonsi pini ta ilitum klempon mela. Lasi ilitum la khei angbong kachinine ason ke kepachinidam, lapen ako kacherap seroi, lapen keduk kesung atum aphan kerapdam helo, dhormo anke Arnam akam pule monit atum pudam seta lake keduk kesung heme jangre aphan kerap helo, lake dhorom akam binong lo, lahelo kachinghon binong lo, lapen ahok akanghon ke, kachari kachingtung ke komat angbong si doji ma, kaike ta rong isi chetongver, chingkilongver, jalangver bihek pen ta ilitum chingki chethan bihek pen ta jalangver atum angbong si ahok akanghon doji, pini arnisi chetonglok ajirpo jirpi pen ke kanghon binong ave. Lasi Arnam along kedam atovar krongni do, isi abang ke pini arnisi kachechini pen chetonglok mate chinidet arleng kachini mirak nonsi kachini milang arleng kimi aphan kachetongdam. Isi atovar abang ke nangli kaike ta chetongver, chingki chethan longver, ahok pen kepho chero, donrap aphan kachari kachingtung do si kachetongdam. Lake nangli asopo le apo aphan chingtungpik, asopo ta asopo aphan chingtungpik, kachari kachingtung pen kachetongdam. Tovar krongni. Lasi nangli keso tovar si damji ma pulote hala aron barim. Hala nangli asopo le apo aphan chetongdam, ba korte chetong, ba hemsi donrap kachari kachingtung chetong, te dingklui pen chetongdam atovar si ilitum dam nangji. Hala ke ahok akanghon kachari dolo. Bonta arleng kimi aphan chetongdam nangli lake ahok akanghon longle. Lasi pirthe along arleng kimi aphan chetong atovar si ilitum Karbi atum dun ronglo. Arleng kimi aphan chetongdam ke lake ahok akanghon avelo, kachari kachingtung avelo. Lasi ilitum dhorom pu ke, koloso adhorom abang si ilitum abarim nailo, lake hala jir kedam ajutang, komatsi kethanlo ma, hala ke hala Arnam, ilitum khei barim, ilitum akhei aron barim, Arnam, lapen hala ajutang ta abarim, hala abang si ilitum ridam nangji. Tangte ilitum Arnam barim binong komatlo, ilitum Arnam barim abang lalo, ilitum aphan kerai abang. Ilitum Arnam ke ajakong thepik, Karbi atum ke lupik ako pen ta lo charli ave, ron kechedan, ilitum chesikse, ilitum ke ron kechedan ta charli set ke chesikse charlile. Te ilitum akhei chan nailo. Te pulo pulote ilitum aphan akhei aphan Arnam hirjume thepik, Arnam nangkerap thepik, ilitum akhei aphan Arnam ajakong kethep parpik ahok Arnam si, ilitum Arnam ahirjume bang lamchak episet si hirjume nang-epi, labangso Arnam komatlo pulote Hemphu helo. Hemphu ave te Karbi reng un-e. Hemphu komatlo pulote Hemphu ke lake Karbi atum aphan asu asu hem rit puru phandar kerai abang hirjume kepi abang, lasi botor kekur heihui ta ilitum hirjume kechohang, lapen se karkli, la peng pirthat karkli aling ta hirjume kechohang si ilitum theklong, lapen hala Hemphu dai kechak do, ne nangtum aphan hirjume nangpiji pu. Lasi ilitum Arnam kardom ke, hala kaike kardom aling si vo jonthat nangji, bi jonthu nangji pu kali. Si ilitum ke Arnam Hemphu aphan kiri pu ke, Hemphu aphan kehang, kesung ahut kehang ke menmen hangser anta, Hemphu ethak lapen erap. Lasi kesung ahut si ilitum ke Horbong Arnam pupo, hor kangthir pen. Hala kejun ingri tham ahor ta kali. Lapen ebong krok pensi hor thaipo, si hor kangthir pensi Horbong Arnam kipu anta chok. Lapen Hemphu, o Hemphu nephan erap tha, o Arnam nephan erap tha pule kipu anta ilitum Karbi aphan kerap thepik. Lapen ilitum Karbi Arnam ke prekjek Arnam. Pirthe pen ajakong kethenei Arnam lake sining eme peklo thek Arnam helo. Hemphu lo. La sining eme kepeklo thek Arnam pu kopi apotsi pudamlo. Lahelo kangsai abang, lahelo jakong kethenei abang, lapen ningthirpik Arnam Hemphu ke, lake, Karbi Honghari atum si kechethan alam lo, je Hemphu ke ingthirpik. Hemphu angno ke pap keklem, bai kethek, chobai chokai atum, monit kepithi atum adung dam un-e. Lapu-an kangthir Arnam ilitum a-Hemphu aphan ilitum hangser ta ilitum aphan kanghon thepik ke erap bomlo. Si hako pen Hemphu ilitum aphan kerap thepik ajoksi Karbi akhei pini chanpik. Ilitum kechan kejar, lapen ilitum aphan abang hala areng kelok atum anta Karbi atum, Mikir atum asonthot kiri ave. Ritpik ilitum ke. Ilitum ke kedo kethak ingsamjin hako pen ta. Lapen ilitum kachinghon seroi thepik. Si pini arni ke ilitum khei chingvui amat hala kaprek akhei atum aphan ilitum ning dokdun rong, halatum aphansi hek uri utin un rong. Seta ahok akanghon halatum along ave. Kaprek akhei along nangli ahok akanghon longnamde. Ahok akanghon ke Karbi atum ajutang alongsi do. Si kachinghon seroi Karbi ajutang pini arni ilitum prekjek pen kedo nangji, kachethan kachepere nangji, labangso hamphang asong selam nangji. Hamphang asong mane ilitum akhei tin, arong tin on TVDC dolo, Traditional Village Development Council senglo. Seta labangso keseng nam kopilo ali kelongji ke. Ali ke jongsi ilitum hala jir kedam ajutang puthot kepereng thuji aphan klem nangpo. TVDC aron ke lahelo, khei rong isi ke hem isi ateng kachinghon seroi, cherap seroi, isi a-club ason mate, isi hamphang selam nangji, jir kedam atum an kachingrum adim do nangji, hako ta kedo ason non pini arni ta ilitum lapuson, la TVDC pen ilitum arong tin seta, riso ejang atum mate rong isi angbong kachethan kachepere seroi lapuson asong do nangpo, lapen hala kaprek kaprek atum pen ta ilitum chedam chevang nangpo, lasi ove kimi ove barim angbong, kachethan kachepere labangso English pen interaction pu, old pen new generation angbong interaction do nangji, la aron barim aphansi aron kimi atum ta chikidam nangji. Labangso kachikidam helo, ahirjume thepik si Karbi atum, dhorom atin along ta symbol mate sinsap do je saranthok mate kirim chingduk nangji pu kepu ke, hala aron barim ridam nangji pu abangsi kipu. Tirim aphan ridam nangji pu abang kali. Ilitum atirim ke kachingdukji pulo phusar pen chenglok adon arap do-an aphan ta ilitum amen chini thai nangji. Chini-etji non sungkrung. Aphusar, ongsar, aloksar, anisar kadokave aphan ta ilitum amen pu thai nangji. Labangso saranthok chokdamde te ilitum ke ahirjume longle pusi kipu. Ta ilitum lake asymbol asinsap chot labangso pen kebuidam nangji, aron barim aphan ilitum chikidam nangji pu aphan. Lasi hala aron barim ke lalo ilitum khei kachinghon, lapen ilitum arnam kengthirpik, ilitum pini arni arnam pharo do pura hala thengpi seng, thengso langroi langjeng inglong arlok arnam aphan ridamlo, pen Karjong Langno pine pine ta ilitum se karkli do, ta halahai se langno habi ta se karkli ajat dopik. Seta ilitum hala ingthir-et Hemphu kangthir aphan ilitum karkli kethok kejir ahokpet adhorom ke halabangsi, lapen hala pen kelong kangthir adhorom lake jutang, kangthir ot keme labangso aphan, lasi ot keme kirim lahelo jutang binong ke, lapen hala ilitum pindeng sumpot ta nangji, lapen karkli kephejo aron ajutang ta doji, seta akertang ta do, lahai hui along, ilitum kejek pon ta do, Karbi akhei ajutang along non ilitum kaheno ajutang pilo pulote, khei angbong kachesorsa, kachelangselet, kacheputot, kachepathi, mentor, mensen, kachelang mun-e angthin kelangno, kacherap seroi kavedet, kachelang selet maret, la kadokave ke pap lo pusi ilitum chini nangji. Karbi atum along pap pu alamthe ave pu kipu alam abang ke chokche. Pap ave kalilo. Pap ke kopilo pute akertang aphan le pap kali. Athe monit ke a-ot angdur kaheno helo pap lo. Jongsi nang kaheno choklem tanglo te laso kangsai ha chomorong pudam lokji. Hala chambe pu atemo along ke chomorong kangsai pholok lo. Lasi ilitum a-ot angdur chepemesen lote ilitum pap klemkledetlo, labangso monit ke apap avelo. Seta ilitum hala arnam aphan pi apot chiki nangkoklo. Ilitum ajutang along do sot recho Karbi apharman chi nangkoklo, apran chipi nangkoklo, sot recho kethi ke ilitum aphan nang tebok abang aphan pon chinghon nangji, nang pran chipidet nang korte aphan chinghon non pu ajutang helo. Lasi ilitum la sot recho alam an chikok-etlo Karbi akhei along sot recho ke timo jongjong chot kalilo. Lake ahokpet aphurkimo lo, ilitum lake pini charlivek nangji, rimvek nangji alam lo. Lasi ilitum khei kachinghon binong sot recho pen abang lo ho, Hemphu Langmingpu si ilitum aphan nangkerap abang, lapen puthe kangtang si ilitum aphan nangkerap abang, hala kangthirnei puthe kangtang alam pen ilitum non pini arni ingthir-et pen kedoji pulote ilitum a-ot angdur mesen nangji, kachelang selet, kachehijim, kachesorsa morsa, kachepathi, mentor mensen ajutang pavedet nangji. Lasi non pini arni ilitum ove kimi atum abang ove barim aron puthot langdamra, hala ove barim pen kevang aron thot ilitum pini charli thusi rimthu nangji, charli thu nangji. Karbi atum ove barim aron mepik khei kachinghon seroi do, lake jir kedam pen ilitum chinilo, lapen hala ove barim along charlidun, Hemphu Mukrang Rasinja ove pensi ove kimi Velongbi Harlongbi atum adam asar charlidamlo. La kopisi ilitum aphan kethanlo pute hala ove barim aron abangsi ilitum ke pini anta rimbomlo, rimbom nangji. Lasi ilitum ajutang along kangthirpik ajutang ke a-ot angdur keme helo, lapen pini arni ilitum la so-arlo atum sitame, bang akhei along kedun, bang akhei abang kachingvui kachelang amatsi a-ot angdur kaheno dun dokokji. Labangso abang ilitum cherisi, ilitum khei kaprek pen kachingvui avedet, ilitum akhei detsi ilitum jalang thek, chethan chepiri, kachingvui kacherap seroi, kacheri kachingtung kedo nangji aphan ilitum ahamphang asong seng nangpo. Lapen ilitum la jir kedam hako kedo seta non jir kedam alar abang ke ilitum la kachethan kachepiri seroi asong do nangpo, a society mate hamphang asong sengsi ilitum haladaksi chingrumbom nangpo, chethan chepiribom lake arni kevang akam lo. Arni kevang puta pumelo, ilitum apor dolote kachingrum rong isi ke arnivang ta chetongme. Arni kevang ta hala arni kangsam kam jut-et aphi kam chongdat chotilo kam do-an klem-et aphi ajo apor ta ilitum chetong dam merong isi angbong ke. Chetong chingrumsi chethan chepiri meeting ason ason chingki chethan lapuson dome. Lapusonsi ilitum klempon nangpo, lapen ilitum hala arloso atum aphan sitame, hala sema jutang mepik Karbi atum ke kephir kethak chot kali, ke-e karchi beha bepar jat anatthu ta arloso atum cherapdun-et klem thek-et. Si labang mepik angtheklo seta non pini arni beha bepar keklem anatthu ilitum kethan kapiri dun nangji, arloso atum aphan sitame, non ke la lohan kachejor pen chenglok ke kaprek akam abeha bepar anta klem thek nangpo. Bang hala Mizoram neli damlo, Aizawl along thek amlong arloso atum si hala hardware pine pine, hormu kejor, hormu kangtang kejor, dukan do-an along ta arloso atum si do-et. Jo lapusonsi ilitum beha bepar ahin seta jat akam ta ilitum arloso atum cherapdun-et, lapen pinso atum sitame, la kachethan seroi, kachepiri seroi pen, boreng abar saigiri amo seta ilitum chethan chepiri nangji, lasi ilitum Karbi akhei atum, pinso atum seta arloso atum aphan kejapon, lapuson a leadership si do nangji. Mane arloso atum nangthek munak seta tovar kedam ke pinso atum si aphrang dam nangji. Lapen kam do-an along ta pinso atum dun nangji arloso atum along. Arloso atum det kedam kevang ke chokche, pinso atum dodun nangji inut bak ke. Jo lapuson ta hako pen ta ilitum Karbi ajutang along do. Lasi ilitum Karbi atum aron barim kopima lake ingthirpik apotsi ilitum a-ot angdur ingthirpik. Lake ilitum Karbi atum ke piso ke-en pusita, hako pen ta pateng paju pusita do, lapen aron abang ke ilitum ke piso ke-en ta, piso banghini bangkethom Karbi akhei along ave, lason kompik. Kopi apotlo pulote Karbi atum ajutang amatsi hako penta morality, a-ot keme, a-ot angdur keme kangthir ajutang si kirim. Ha ilitum apusar pensi lapuson kemepik ajutang kevang ajoksi ilitum ajutang pini arni anta ilitum theklong ingthirpik. Seta ilitum non ave kimi ahut abangke ave barim aron kopisi akeme doma halaso kelangdam nangji dokoklo. Athema ilitum ave kimi along ke ajat ajat pirthe khei chingvui apotsi meheno aron kachingvui dolo, lahai pen ilitum charlidun nangne, methang akhei aron kangthirjir lapen kachethan kachepere kacherap seroi kachingtung kachar-i halabangsi ilitum donangpo. Lasi hala ilitum Arnam binong ke Sot Recho mate Hemphu pu thek angtang, ilitum aphan ekerap abang ahirjume thepik, halaso ahirjume cho-enji pulote ilitum kachinghon seroi helo, jongsi la ilitum chinghon seroi ridet, kaiketa kachelang selet, kesorsa morsa che, ke mentor mensin, la pap si klembom pulote, lake Arnam ahirjuno ta dokokpo. Athe Arnam ekangsai abang ilitum aphan hirjume kipi abang hirjuno ipirongpo. Arnam ke hirjuno pipe pusi ilitum pu seta ahoklo, ahirjuno ipipe kali, pap ke ahirjuno si kevan. Pap ke ilitum klemtanglo pulote pap ke ilitum ahem along doverpo, kat kelo. Elong nangchebon lingji. Athe ilitum pene pena keter jongsi pe along ben bon lingte champang thirthe laso ape keterverpo. Lason athaklo pap ke. Lasi ilitum kaiketa kangthir ra orang dur pen kedo kethakji, kechethan chepereji, kemesen alam ansi kacherap seroiji pulotangte ilitum lake kangthir ra ot binonglo, lapen lahelo morality, jutang kangthir, jutang binong ke lahelo, kharjong lahelo, ebang arpum dochot kharjong ave te rengre chethi ave. Lason athaksi Karbi ajutang along, jutang binong ke ilitum hala kekroi abang ajutang abang. Ining arlo kekroi a-ot angdur ajutang abang. Lapen hala ebang arpum ajutang pulote lake, lason pindeng sumpot pen chenglok, son son aron, customary law heihui selamlo, lake hako pen dolo, seta la customary law ilitum youth festival along ningkan sek pen chepetelo, aron atang ilitum la jutang ahin pareng lonang pu, seta la ningkan sek pen chepatepon ke dak a-ot keme kangthir nangji, kekroi a-ot angdur kemesen ajutang abang ke ilitum dak chethanponpe. Si la a-ot angdur kemesen ajutang lake arnivang si kenangji, kechethanver nangji, ajutang kirimver nangji arni kevangsi, lasi labangso ajutang abang ilitum pereng nangji, Karbi akhei angbong labangso hamphang selam nangji, kachethan chepere seroi akam ilitum klempon nangpo. Pini non ove kimi angbong kalitangte Karbi atum pirthe kerengdun sungpikji, ala pirthe akhim nangkethurji angthek scientist, agriculture scientist atum pen prediction lo, 2025 aphi an ke arvi sining pen arvi nangkejang ta kom-oji, longle arlo ta lang avedetji pen lang-iji, longle akhim thurji la pirthe along. Non ilitum theklong pirthe along kaheno a-ot angdur kedokok dhorom kaprek atum along, non la Iran lapen Israel kechedan athe ke Iran a-government ke underground mate okchum pran atum si det kachari ese lake chini. Pirthe Muslim country do-an angbong Abrahamic Accord pen ajok Israel atum Muslim atum pen chedandetlo pu, okay, je chak do America atum pen. Je Muslim angbong chedan nangnelo. Hala America atum ke Christian lo, Muslim country pen chedan nangnelo pu Abrahamic Accord ta dolo. Seta Iran atum adet kachari ke okchum pran atum si det kachari. Okchum pran atum det charilo pulotangte, latum ke mo atom bomb jongsi selam thekdetlo tangte, pirthe ke latum ke pivirdetpo. Lasi hala amek kevangji ahut le pivirdunde pulote mo lake arong nangthe peme ahut abang chohai un-elo. Lasi non Pakistan pen Afghanistan anta det kachari aron abang ke democracy pu aron enponlo seta, a democracy aron haladak kachari atum angbong ongdung ke okchum pran atum. Ongthupik masi okchum pran atum alam arju nangkok si det kachari atum ta, halatum kachelang un-e, dhorom kachelang un-e si Muslim atum ke Hindu Christian aphan kepisungji lok si kaita keklem. Pakistan ke Muslim aphan pinremri pu. La kapinremredet abang aphan kapinrem pu koilok lote nep longlo. Police atum nep chekpo, jail beng chekpo. Hala Iran ta lason athaksi Muslim okchum pran atum si, halatum det kachari pen ajoksi, labangso Iran jongsi mo ajakong nangthe ra atom bomb selam thekdet te pirthe ke virdetpo. Latum ke okchum pran kemesen a-ot kalilo. Lasi lapuson kahenodak a-ot angdur atumsi non ron chedang nangbaretlo. Ukraine Russia ta lason athaklo. Hako ke Russia ke Soviet Union pu 15 country Israel, Russia pen chekakdun daklo. Athe halatum ke la det rat aphan freedom of religion pipe, freedom, mane human rights pipedet. Lasi freedom of religion 1948 aningkan Bangkok Declaration pilo. La freedom of religion Muslim atum ke kroilo puji seta arlo kori kredet. Lasi adet angbong ke Muslim adhormo pen kaprek dolongle. Latum menan ke bersit do, Hindu, Christian atum aphan ke bersit do. Lapuson keklem ajoksi halatum adet dak ingsamse okchum pran atum kedokok ajoksi kachepathi kaiketa. Lasi dhorom pen amen pen kachepathi pu ke lake kahenonei adhorom lo. Dhorom amen pen ke monit pithi longle, kachelangselet anta kertang. Te ilitum Karbi atum ke kachelangselet, kachejim, kachelang un-e, mentor mensin lahai ke kertang pusi ilitum kepu, ako ilitum ke kachinghon seroi pu, nangji pu adhorom abang ke ilitum ke dip thucheklo, berthiplo, lapen dhorom amen pensi ilitum ke kachelangselet pu abang ke ave. Mate labangso dhorom amen pen kachelangselet Iran, mate hala Muslim country do-an ke dhorom amen pen kachepathi kachelangselet dolo. Halabangso kachelangselet aron ma ilitum along pidun nangne. Dhorom amen pen chelangselet abang pavedet nangji. Ilitum khei kachinghon ajutang hako aron barimlo, jutang barimlo, halasi ilitum pereng thu nangji aphan ilitum bor-ilonang. Ilitum akhei angbong hala arloso atum aphan setame, arloso aphan ilitum kerapdun nangji kopilo. Risomar korang pachetongsi, pachingrumsi, halatum kelun kekan kecharli, ningkan sek pen kecharli chot kali, arni kevang seta halatum angbong kam do-an kecherap seroi dolo pulote, kechari kachingtung dolo pulote, arloso atum seta bang akhei longdundelo, khei angbongsi dopo. Lapen hala bang akhei longdun chir atum seta arloso atum abang ke asomar atum aphan Karbi si peman nangji. Hala Naga atum ke penan dolo pulote Muslim hala dodamkok ta asomar ke Naga si pinchong-et ati. Karbi atum ta lason hala Garo pen Khasi atum ke asomar lote, Garopi asomar Garo lo, Khasi asomar Garo, Khasi lo, Karbi asomar ta Karbi man nangpo. Lapuson ta charlidun nangpo. Lasi non ilitum Karbi ajutang kosonsi keperengji ma, kosonsi kepangthirji ma pulote ilitum a-ot angdur keme abang, ilitum cherap seroi ajutang abang ilitum pereng thu nangpo. Pini arni ilitum Israel alam neli menang thanlon, neliphan aning nangdokde, aning nangkithi atum dolo. Seta neli hala kemepik ajutang alamsi pinpur damlepo, Israel atum kachinghon seroi tik abang mesenlo, nangtum chinghon seroi rete ne nang ingsaiji pusi Arnam kipu. Lasi halatum chinghon seroi redet, khei angbong chelang un-e dokoklo, lapen halatum Arnam ta kechokche Arnam aphan kroirong ajok halatum kachinghon avedetlo, khei chekakdaklo. Pen halatum khei kachelangselet ajoksi halatum aphan akhei adet pen phlung-etlo. Arnam si phlung-et si halatum angtan dam-etlo. Pen halatum angtan dam-et aphi ta Arnam kechak dokok, Arnam ke tenini, Arnam ke Karbi Arnam ke pini Israel atum Arnam helo, lake he puthik angtang helo, so, Hemphu Langmingpo sor recho helo. Ilitum aphan kerap abang Arnam ke akechak thirklong, ilitum aphan hirjume pibom, pusi ilitum Karbi virve. Kevirji kali, aphi ong nangchanong. Ilitum Karbi me kirbote pirthe hupdetlo. Ilitum dak North East nahok ta dolo. Ha Thailand, Myanmar, ha Pakistan, ha Afghanistan bethe Karbi atum hopin si kevanglo, hala puan dobomlang, ha Punjab pu All India angbong ta Karbi atum kevang, asin sapdet Karbi non pini arni, ha Tibet bethe, Myanmar bethe, non puta dobomlang, ha Pakistan, Bangladesh anta Karbi dobomlang. Pi pulo puan kechan. Lapen North East ta Karbi helo kechan nai ningkan 300 ke 95%. Hala Guwahati ta 1950, ilitum la district kelong 1951 aningkan ke Guwahati majority ke Karbi lo. Guwahati city Karbi Anglong si kepemandet nangji. Haladak kedo Karbi atum ke Karbi Anglong nangparlo non pusi Semson Sing Ingti district founder aphan halatum choningrilo pusi pu. Ke Guwahati city ke 1951 ahut Karbi majority Karbi Anglong si kemandet nangji. Pini Karbi Anglong kemanji atovar dolang. Morigaon pen chenglok ha Jagiroad bethe, Sonapur bethe, non amat Karbi atum hemprek hanglote, Karbi atum hemprek kelonglote, Morigaon district Karbi Anglong vangpo. Athema, ar Tiwa atum ta Karbi akhei pensi isivet akhei lo. Ilitum la tribal atum angbong jongsi isivet do pulote ilitum hemprek kelonglote ilitum akhei adet ta the-olang, menang ke Assam angbong ilitum si hemprek themunakji. Lapu-an anta ilitum non puta Karbi atum ajutang Karbi akhei pen kacherap akhei ai selang North La North East along tribal atum an ke Assamese atum ta Karbi akhei arnisi ako ke non si Assamese pu chekrongdun. Alo dhorom kaprek rimdunlo pulote alam chevar-et nangji, jutang chevar-et nangji, dhorom kaprek rimdun rong, non ni. Ilitum Aryan a language kopi pusi Assamese atum kerimdunlo, Assamese atum Aryan alam le keningje kali, halatum alam ke ilitum Karbi alam mate hin, ilitum ke tribal, ilitum methang jongjong alam do seta ilitum chevar-et si non pini khei kimi cheplangdetlo. Lasi ilitum non khei kachiri nangji lake lahelo, ilitum non abang ke kaprek ajutang kerimdundedetji, khei angbong methang ajutang barim kechirim thuji, lapen kaching-ung, chingtung char-i, kachirap seroi, labangso abangsi ilitum do nangpo. Lasi neli non ajutang kaperingji alam abang kemathadam, parsik nangji, ilitum chethan seroi bom nangji, la seminar padosi ilitum Karbi akhei keplang iphi ajutang binong, aha ajutang barim kopima, halabangso ilitum non pini arni kerim thu nangji kopima, labangso amu abang ingchap pon thu sinang, a seminar pado sinang, lasi korte donrap jirpi jirpo phusar phisar, po phurun pei phurun kadokave atum aphan kachiningri lahelo, nanglitum kadokave ta labangso ahin munthi parsik tha, ilitum ajutang barim kopima, ilitum orang dur kangthir keme kechok ajutang abang ilitum puthot kerim dun thekji aphan, ilitum ajutang along, ilitum hamphang along labangso kapareng pon thuji aphan bor-i pon sinang, neli non malomso apor lapu-an si nanglitum pen chethan namchotlo. Kardom.